Химпром пӗрлешӳре кальци гипохлоритне кӑларакан цех туллин ӗҫлесе кайнӑ. Ҫулталӑкне 15 пин тонна кӑларма пултараҫҫӗ кунта. Ҫакӑ Раҫҫейре усӑ куракан хими хутӑшӗн пӗрре виҫҫӗмӗш пайӗ. Предприятие пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ ҫӗнӗ проектсемпе паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллашрӗ. Темиҫе ҫул каялла Раҫҫейре усӑ куракан мӗнпур кальци гипохлоритне Китайран кӳрсе килнӗ. Иртнӗ ҫулхи чӳк уйӑхӗнчен лару-тӑру пач улшӑннӑ. Ҫак хими хутӑшне Химпром предприятире кӑларма пуҫланӑ. Паян цех тулли хӑватпа ӗҫлет, 15 пин тонна тавар кӑларать. Кальци гипохлоритне ытларах ылтӑн кӑларакан предприятисем туянаҫҫӗ. Унпа пӑрӑхсене микробсенчен тасатаҫҫӗ. Кальци гипохлоритне Раҫҫейре ҫеҫ мар, ют ҫӗршывсене те сутма палӑртаҫҫӗ. Предприяти пуҫлӑхӗ Сергей Науман пӗлтернӗ тӑрӑх, хамӑр ҫӗршывра кӑларман продукцие алла илни халиччен те пӗрре мар пулнӑ. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗлӗхе ӑша хывма хатӗр кунта. Темиҫе ҫултан ҫак вырӑнта та ҫӗнӗ цех пулӗ. Водород пероксидне кӑларӗҫ. Ӑна валли оборудовани саккас панӑ та ӗнтӗ. Ӗҫлӗ, тӗрлӗ тӗслӗ ыйтусене сӳтсе яваҫҫӗ, документацисене хатӗрлеме пуҫланӑ. Декабрь уйӑхӗнче кӑҫалхи ҫул, 2019 ҫулта, ҫакӑнта пӗрремӗш свайсем ҫапма пуҫлатпӑр терӗ Химпром директорӗ Сергей Владимирович. Тепӗр икӗ ҫултан, виҫӗ ҫултан ҫакӑнта производство ӗҫлесе каять. Пирӗн специалистсем, ҫамрӑксем, ӗҫлес текеннисем паянхи куна очереде ҫырӑнма пултараҫҫӗ тесе каласшӑн. Хӗвел предприятире те нумаях пулмасть 130 хушма ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Ӗҫлекенсене кунта конкурспа илеҫҫӗ. Унтан ӗҫ вырӑнӗнчех специалистсем хӑйсем мӗн пӗлнине вӗрентеҫҫӗ. Сӑмах май, вӑтам шалу 31 пин тенкӗ. Коллективӑн пысӑк пайӗ 30 ҫула та ҫитмен-ха. Кунта нумаях пулмасть хӗвел модулӗсене ҫӗнӗ технологипе кӑларма пуҫланӑ. Унӑн никӗсӗ халӗ кремний. Ҫӗнӗ хӗвел модулӗсем ытларах энерги параҫҫӗ, вӗсем йӳнӗрех. Тухӑҫлӑхӗпе тӗнчери чи лайӑх вунӑ хӗвел модулӗ йышне кӗнӗ. Раҫҫейре вара вӗсене ҫитекенни никам та ҫук. Хамӑр ҫӗршывра туянакан хӗвел модулӗсен ҫуррине шӑпах Хӗвел предприятийӗнчен туянаҫҫӗ. Производствӑна малалла та аталантарма палӑртаҫҫӗ. Калӑпӑр, кунта 2 миллиметр хулӑнӑш кӗленче кӑларакан завод хута ярасшӑн. Малашне хӗвел модулӗсене шӑпах ҫакӑн пек кӗленче ҫинче тӑвасшӑн. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Шоклев.